kakabsat ko, kaligitoy asasao, anadyasan na sorsoro. Kailangan nga amun tayo, kaligiti banbanag, nga nailimang, manipudi panakabangon tilubong. Kaligiti kakabsat, no may panggap itinadyasan na sorsoro, iti panagipataras tayo, na in-spirituan apalawag, ngagturong sa dingato. Takinuna nakabsat, ito'y asasaw, nagado, digiti timakder, amamadto. Iso nga, dagito'y makita kadagiti bungbunga da, no kasano, iti intayo, panangala, panangusig, iti kay papadan na. Takinunana amabasa iti muna Timoteo 1 iti city. At tarigagayan da iti agbalin amanorsoro. Iti lintag idento adida mawatan. Tasabali itinda panigipat patoros digiti laddo mahanda amawatan. Iti kay papanan digitoy alinaw iti Biblia. Oray sasawenda oray iti pamanagdagda at sitatalgid. Sabali, tinda na napanan, apanagipataros. Handa mo't ngay pataros, uni palawag, kadagiti kay papanan na. Kadagiti nagkakaunag, kay papanan na. Digito'y asasaw. Takinunana iti Matthew 3:13, gapuna sa work, ida kadagiti pangarig. Takit kita enda, ida makita. Yurikit kita enda, handa ang makita. Ida kay papanan na, kat dengdeng ganda, ida, mangagkandida maawatan. Agpaiso digiti pagsasao, kadigitoy, anay maldit, kadigit sorsorat. Kadigit nilang pakaragsakan da, iti inda ar-aramiden. Iso nga kabsat digitoy, tumakder tayo, anapod no, ngagpamati. Kas, iti kay papanan na. Takinunana iti umuna Timoteo 1 iti 6. Dagiti dadduma, simyasida, iti maysa ngawan kapapaayan na, panagsarsarita. Digitoy, intayo alaan kapsat, handa nga ibasa digitoy, no dikit, digiti lang adda nga pamati da uno alalaan da renivers da kadagiti pagsasaw. Iso nga no anya man iti kababasitan iso iti kadadakkelan ket dagiti kadadakkelan iso iti kababasitan nga kuna digitoy pagsasaw. Iso nga digiti kapsat masyan na met kada kayo. Iso nga ipapaabot ko digitoy asasaw tapno mariing dagiti kapanpanutan yung anak kudrapan. Takinunana iti Juan iti 6 iti 66. Nanipod idin adu dagiti adalan nagsunod da ket saandan anakikuyagan kenkwana ni Apong Jesucristo. Ta napandalaeng kadagiti pagaiyatan da nainlubungan apal palawag. Saan kadagitoy iti inda himpal palawag no diket sabali dagiti lang pakayaywan da. Takinuna iti Galacia iti 3 iti 15. Kagabsat agsawa kas ugali kadagiti tao. Uray no tulag laeng iti tao. Nung mapatalgadanen, oray siya sino saan amabalin, adadaelen, wano nayunan. So nga digiti kapsatan tayo ko mga nayunan, no digito'y lang tin tayo, ipalpalawag, na kinuna, digito'y asasaw. So nga ipapaabot ko, gaputi Facebook online Bible study, tadigito'y tapno maawatan nyo, iti kababagas na, digito'y asasaw. Iso kadagiti kapsatin tayo sa gabaen, kadagiti panpanunot tayo metlaen,
kagturong iti Diyos. Ket agyamanak iti Diyos Ama, ama nakabalin so amen. Amen.